Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde tudu mundu. Mosi nhos partilha oxi, porque oxi N sta ta ben, oxi N ta ben tra, N ta ben maskara un restu di algen, un restu di, di, di un, mosi, oxi N sta ta papia si. Verdadi pa fla, N ta fla. Kes vídiu li, kes vídiu li, mosi, N sta ma ta prejudika un monti algen podri, un monti merda. Ta bai pa família, irmon, irma, kunhada, kunhadu, amigus, amigu nau, nu ta fla amigus, nu ta, nu ta pui pa tudu mundu, pa tudu, pa tudu ke pesoa ki ka npresta. Ami N foi un di kes tanbe, di un di kes tolobasku tanbe. Mas ami kel-la ka ta, ka ta, ka ta, mosinhu, ka ta ofende-m, ka juda algen mas. Verdadi pa fla, mosinhu, kel vídiu li ta bai pa tudu, primeru N ta bai pa irmon. Ami, ami N ten irmon tanbe. Tudu algen ki, tudu algen, bo pode ka ten irmon, ma si bu ka ten irmon dja bu pasa ku otu algen. Mos nhos oia un kusa li, bu ta ten algen ta sta ku difikuidadi, ta sta ku difikuidadi, aves mudjer ta kori ku el, aves ta ben di Kabu Verdi, aves omi ta kori ku mudjer di kasa. Komu bo é família ô amigu, ta fla midjór amigu, bu ta toma na bu kasa, bu ta da kumida, bu ta da tudu kuza, má é kel mésmu algen ki ta ser piór inimigu. É kel algen ki ta pâpia di bo, é kel algen ki ta ofende-u, é kel algen ki ta kubisa-u, é kel algen ki ta pô na prubléma. Pur inkuantu, e ka ta meste di bo mas. Pamodi a kes a ku sta dintu ku bo, ku bo sta ta da-l, ku a ta da-l kumida, ku a ta da bebida, ten ka ora sta. El é bo amigu. Ma ta txiga un pontu tanbe ku ta kre tudu algen pa bo ka ta panha un omi mas omi ki bo, pa dintu kasa, pa da kumida, pa da bebida, ti koka. Nen bu irmon, bu ten ki ta bai. Kantu N konta nha storia, N ten storia, N ta fla kel algen li e sabe kenha. E si bu ta panha, bu ta ter amigu. Bu mudjer ta kori ku el di kasa, bu ta fla, ta pidi nhos é amigu, bu ta pidi gazaiu. Boa tardi Lourdes. Ta pidiu gazaiu, bu ta da gazaiu na bu kasa, mesmu ku teu mudjer ku ta kori risku pa ten kau pa da nhos sama gosta di mudjer di kel otu. Wala, ta dau gazaiu, mas Ta txiga un tenpu, ta ten un monti ku tra gazaiu ki é malandru, ka ta kre trabadja. Abo tanbe bu ten mudjer, bo ki ba ku ku amigu bu kasa, bu ka ta kre oja amigu mariadu si pamo si mudjer dja trai dja kori ku el, o bu irmon dja ben sta dintu ku bo, bo ta ben bu ta kre pa e trabadja pa e junta dinheru, bu ta dexa komu si bo é bon algen, bu ta fla si, oja i kel ki N fasi, fika li ku mi 3 mes o 2 mes o 4, N ta djuda-u ranja trabadju, ta ranja trabadju. Bu ta bu junta bu dinheru, kumesa paga nada, bu ranja bu kasa. Mosinhu, si bu abri un algen kel kaminhu li, kuse ke pode mas? Olá Lúcia, nena, olá sobrinhu, olá, olá tia, tudu fixi? N ta fla, ten un monti algen mai konxedu, ten un monti algen mai lovadu, ten un monti algen korasan di pedra, ten un monti algen Ke ka skese ma Deus ka ta durmi. Ma Deus ka ta durmi, ka ta durmi. Bu ta algen, bu ta fase tudu pa el, é kel algen ki ta panha di txon di, di infernu pa tudu kau pa pu. Ma bo ya ka bo algen pa mo ka ta ben mas. Nho ben nha asuntu go, kel-li nha ta ben nha asuntu. Oxi N sta ta fase vídiu konsentradu pa N sta kansadu. Nhos oja li, mosi. N ta vivia la Purtugal. Ami Nelson di ke jetu? Nen ami ka era di ke jetu inda. Ami era so Nelson, sen Nelson, sen di ke jetu. Mosinhu, ami N pode ser tudu kusa na mundu. Mudjer ta da N ta toma, si N trabadja N ta trabadja, si da pa badju N ta badju. Ami dja N fase munti kabesa rixu, dja N fase munti kusa eradu. Tudu algen ta era, era umanu. Ma ami N ta era, N ta konta nha stória ki N fase, ki N fase, dja N pasa, dja pasa, tudu algen ta era. Ka ten kusa ki N goxi N ka ta fase pamodi N sabe Ma N ka gosta pa N fasedu nha amiga, N ka gosta pa fasedu nha mãe, N ka gosta pa fasedu nha fidju, N ka gosta pa fasedu nhas amigas, N ka gosta pa fasedu nhas irmas, N ka gosta, N ka ta fase. Ten munti kusa ki nu sabe ma é eradu, nu ta fase mê. Nu pode fase un kusa dipôs ben ka eradu, da di ki jetu, sima bu fla. Obrigadu. La Purtugal, mosinhu, Purtugal nhu sta ma kau é mau. N ben di Kau Verdi, ba N konta nho kel stória li, N sinba modi, mosinhu, oxi é dia ki N xinti más maguadu na nha vida, más maguadu na nha vida. Pamodi? N ten un amigu di meu. Mi ta sta na Purtugal, N ba Fransa, N ba Fransa, N ben, N torna ben Purtugal, N ben pui dukumentu dentu. N ten un amigu di meu, N ka ta fla si nomi, mas prósimu aves N ta fla si nomi. Pamodi, mosinhu, aves bu ta kansa. Má kel-li é ka sô mi ki pasa-l, nau. Munti algen ata pasa-l kel situason li, un munti mal konxedu, un munti korason di pédra, un munti invejozu, un munti satanás. N ta fla satanás. Pamodi aves bu ta poi algen dintu bu kasa, bu ka ta sabe ki diabu ku poi dintu kasa. É kes algen ki ta pui merda, ta ba pa kasa mestre, pa kasa di kuza, ta pui merda dintu kasa. N ka ta fla pa ka bai. Kada algen faze ke ki el atxa ma é bon pa el, ne? É kel algen ki ta kre distruiu bu vida, é kel algen ku ta fla bu familia, aves bu irmon, un kualker. Ta faseu so merda mosinhu. Ta tenta distruiu ku mudjer. Monti amigus, irmon, irma, tia, tia ki ta ben, bu ta da gazaiu, bu ta djuda. A ki ta sai dintu bu kasa ta ta stragau bu familia, ta stragau bu familia ku ta dizorienta kabesa. Bo ki djudal go, bu djudal go korson limpu, kel algen pasa dintu di bu kasa, e ten ki ta panha lei mar di kaieta pe pu Po fika ku rau go di se e ta guarda. Sin, pa mi N konta stória di kel di nha amigu li. Pamodi el é un amigu di meu, nu sta na N labanta sedu ki nu sta ta trabadja i nu entra na Instagram, nu sta na konta partida, nu ta divirti, algen ki selibizadu, algen ki nu ta brinka, nos tudu, tudu dia nu ta brinka. Pur isu ki N ta fla nhos tudu, mosinhu, xuxu ka sta na infernu no. Aves nu ta tene diabu dentu nos kasa, aves nu ta vivi dentu ku satanas, aves nu ta vivi dentu ku dimoni, nu ka ta da konta. Bu ta fase di tudu pa bu poi kel algen dretu, menu família, família ki sta más diabu inda. Ami N oja algen ki afronta ku família, irma, kunhada, sima xuxu, sima o dimóniu. Bu ta pui dintu bu kasa, ta kre fika la, ta kre mura la, ta kre mura la. Ave bu sima sta li, yo algen dja dau gazadju, mosinhu. Mosinhu sabi nos na Europa, akudadu gazadju un. Oh nha mãe, mosinhu, nha pirsi dja kai. Oh Dios di sel. Eu, undi ki nha pirsi bai? Pora, gosi ki nta na diretu ki nha pirsi ta kai. Karamba, mo amigo, kel-li nka sa ki diabu ki sa ta, ki ta pidi-m praga propi. Nka sa ki satanás ki ta pidi-m praga. Mosinhu, nha, nha kabesa pirsi dja kai. Si e kai ta tumba, ki ta bai infernu. Kel-li nka sa kuse ki ya korta, ki o dimoni ki te oiu na mi. Oi pa tra 20 euro pa N kunpra. Satanás, boka fedi, boka tudu kobon, ka bon ka tota. Ô dimonis! Nho ba pa mar di kaieta, nho ba pa pa senene di furu, fia da fia da kaxa. Mosinhu dja N perdi. Kel-li N ka ta atxa, kel-li N ka ta atxa. Ma N tene, N tene, axu ki N tene otu biku la na kasa. So sapatu é di mara. Aki nu ta fla verdadi tudu kusa ta pirdi, ma N ta fla simé, verdadi é pa fla. Dja bai ma dinheru nton, N ta trabadja tudu santu dia, komu munta gen fla mi é malandru N ka ta trabadja, e ke ta dan kumida. Ta trabadja ma seka diabu ta labanta tudu santu dia. Mosi dja pirdi, nha pirsi dja pirdi, N ka sa ki boka xuxu ki sta ta pu boka na mi, ki kusa dja pega nha pu boka, ma poka la pa ma di kaieta. La pa karbon ka tota sima ta fladu, nhos diskulpa. Ma e ka, N ka ta dje. Ma si e kai ta tumba tudu ke koli. Ka e ka baratu. Dinheru di vinhu. Ele dja bai. Bom, pronto. Nós nu bai. Mocinho, ami rapazinho, N ben di Fransa. N ben di, mocinho, ami N ka ten korason di maidadi, mocinho. Ami N ta konta nho verdadi. Ami N ta mori, N ta djuda, N ta mori, N ta fla ke ki é verdadi. Nha pisi ya pirdi, gosi N ta, gosi li sin N ka ten pisi mas. Asi ta la ka seka di ke mufinensa ki N sta nel. Mocinho, N pui Satanás dentu nha kasa, mocinho, ami N ta mora, mi ku nha mudjer la Purtugal, dentu kasa, nos dos, kasa grandi propi. Ami, ke mos N gosta del, ma ta ten algen ki é runhu ki nen bu pai ta largau na rua pa fika toa. Ma senpri, senpri kes Satanás ten sorti pamodi ta ten algen ki ta panha-s ta ka djuda-s. Mas ten algen tanbê ki ta skese ma Deus izisti. El ta fla, Nau, komu oxi N tene 50 eru, ki dinheru ka ta kaba mas. Mosinhu, no nu toma juis, no nu konsentra kabesa. Un poku dentu ku mi, mosinhu, ben di Fransa, N pergunta algen na bairu, N ta tudu algen di Kinta du Konde ki sta li, ki ta sta na live, N ten muntis amigu di meu di Kinta du Konde li, nhos ki sta li, nhos konxe-m tudu. Mosinhu, N ka debe ningen. N ka muda ku muda mi ku nha mudjer dintu do kasa, no dos, grasas a Deus, mosinhu. Ami é un di kes omi ki ten mas sorti na mundu. N ta fla nho verdadi pamodi mi ben Purtugal 8 mes N tinha purtuges, N vivi sabi, N viaja ti N falta, grasas a Deus, grasas a ke mudjer ki ben ku mi, ami N ta rakonhese. Ami ka kes tipu di omi ki ta ben ki ta sipara di mudjer, ka ta papia mas, ta fala so mal, ami nau. Djo fasen ben, djo fesen ben, kila ta fika na korason, ka ta sai mas, ta fika na kabesa, ta fika la. Mi ka ten korason di maidadi. Ami N panha mo rapasinhu, mi kantu N ben purgunta na bairu. La Kinta do Konde. Kenha, N ten monti algen di Kinta do Konde li ki konxe-m, grasas a Deus, N djuda un monti algen la Kinta do Konde. N ta kontinua ta djuda, N ta kontinua ta fla verdadi. El fla, Mo, mos e malandru, ta trabadja, sai di trabadju, ba fundu dizenpregu, fundu dizenpregu kaba. N fika mi so. Ami kantu ki N ben, el era, era uma forti, pesaba pa li 90 kilu, mi kantu ki N ben, atxei ku 40 kilu. Mos, ami N ta fla, mi kantu ki N odja, N lenbra na nha fidju. N lenbra na nhas irmons, N lenbra na nhas amigus. Nos é amigu, má es é bandidu ki. Má tanbê ami tanbê, ami N ka djobe pa se família, pamodi el é ten pai na na Purtugal. Kel mudjer gosi ku el sabe sta la Inglatéra, la ku se vida. N ta pidi Deus kada vês más pa da-l más forsa, más dinheru, más vida ku saúdi, pamodi el ba buska-m la Kabu Verdi, el ben ku mi, nu vive kada más sórti kada kada ken pa se kantu. Mas nunka N ka ta dexa ningen piza-l. Nunka N ka ta Ami senpri N ta agradese Deus pa da-i vida ku saúdi, pa da-i si trabadju, pa da-i si bon maridu, pa ser más bon maridu ki mi. I pamodi ami é ka kes tipu di ómi ki ta larga mudjer, ta krê odja mudjer ta bebe, ta fuma, ta da pa No, mi N ta krê odja filís pamodi algen si fase-u ben, bu ten ki ta paga-l ku ben. Pamodi nos kabuverdianu, nos, nos korason é un metadi prétu, un metadi brumedju. Mosinhu, N poi kel mô déntu kasa, N poi kel mô déntu kasa seis mês. Ka ropa, ka sapatu, ka kumida, ka nada. Ten un pai na Purtugal. Si pai dja sai kenha, ten kunhadu dja ka sabe kenha. Mi N ka ta konta mintira no. Pamodi kusa ki el fasen, ki el fasen oxi antis di manhan, nunka N ka speraba un si. N tra pon di nha fidjus, N tra ropa ki N poi na nha fidju N da-l, N pui dintu kasa ku mi, N da-i kumida. N da-i tudu kusa. A ki bu leba un omi, un algen un bu kasa ki vivi ku bo? Mon sinhor, mi N ka ta, ami kantu N atxa mos, ki N atxa pode fla kuazi mortu. N toma, N kati-kati ku el, mesmu algen papia mi é bandidu, ke di kela, ke di kela, N pudi nta ku mi, N kati-kati ku el, ti ki dja N oia mi ka ta trabadja. Mi ka sa ta trabadja, N fla, Koma, dja sta N sta jumel li, si bu ka ta trabadja, ranja un beia, nton ba muda ku el, nton, abo, bo, bo, abo, ami tanbe, mi, mudjer, mudjer purguntan, abo molda e ka ta trabadja? Mudjer ki sta djuntu ku mi, dja ba buska trabadju pa el, e ka ta bai. Ba buska trabadju pa el, e ka bai. Mudjer purguntan si, Abo, abo bu toro beia ku tene dintu kasa, nton, sais mes e ta kume, ta bebe, e ka ta trabadja, mi ka da na ver, ma omi ten ki ta trabadja, mi N ka pudi trabadja. Pa pa nda omi ta pa kume ami mi no dos no ta kati kati no dos ago pa nkati kati mi ku bo ku otu omi kela nka ta kela bu ten ki tra trabadja N fla ranja trabadja ranja trabadja ka nega trabadja N fla ranja beia djo ti undi ki mi e zangadu N ranjai un beia la Lisboa e ba mura ku minina e fika djuntu e ba pa Merka Mosinhu nkati kati nkati kati nkati kati te si pai txiga na mi ta txora pamodi munti omi Ka ta manda mos. Munti omi e ka sima tudu omi e omi, ma ten munti omi ki e ka igual. N ka ta fala mal di mos nau, n ka ta fala mal mal di ke mos ki mura dintu ku mi. Mosinhu, kel-la ka pun ka djuda un argen pamodi mi si N oja un argen ki tene kondison mariadu, po entra, po, pamo mos sta dizanimadu, mosinhu. N ka ti ka ti ku el. Mo fladu kel argen ki bu ta djuda e kel argen ki sta dispunivel pa pa pul la di baxu. Ma so ki aves es ta ngana go. Pamodi algen, dia ku a ku ta djuda algen ku korason linpu, fé na Deus, nunka ku ta afronta. Grasas a Deus, ti oji N ka afronta. N ta viaja senpri, N ta kume, N ta bebe, N ka ten nada di ningen. Di vez en kuandu, si pode nha Zé Kadiabu, N ta rebenta trankilu. Dipôs, si nha verdadi manenti N ta fla, ô N ta fla un kusa mosinhu. Kel lividu li ta bai pa tudu mai konxedu. Pa tudu, mosi no nu toma kuidadu ku munti algen ki nu ta djuda. Mosi, N ka ta fla ningen pa ka djuda ningen no. Ka pamodi ma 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 el e ka bali, ma N ka rapendi pamodi N djuda-l no. N ka rapendi pamodi N djuda-l no. N djuda-l ku kurason linpu i N djuda-l ku ku mural propi. Pamodi ami N ten mai, N ten fidju, N ten familia, N ten tudu. Tudu algen oxi pode sta dretu, manhan bu ka sabe mo ku ta sta. Ami N ta djuda, mas algen kel ki mas bu djuda, mosinhu. N foi buru pa un ladu pamodi ropa ki N pode manda nha fidju N da-l pa e bisti pamodi e nada ka e bende tudu ke kusa ki ten nada e ka tinha e ben sai ba mura na na padueru o sinhor mi ki ba toma pa ka more ma e fla ma e sa ta mata kabesa no dodu fora kabesa kenha di kinta di kinta do konde ki sta li N tene 120 algen li sin N ten munti algen di kinta do konde ki ta entra li sin munti algen di kinta do konde fla Nelson bo ta panha mos nen si pai ka ta panha ka ta ka ta dexa e mura pake si pai si pai ten dinheru. Pamodi kasa ki ta sin pai ta vivi na kel sepa, vivenda ku pisina ku tudu kusa li sin, fiju la parua. Pamodi go ki fiju sta la parua? Kulpa ka di pai. Pamodi abo sama ta ten restu fiju ku ta pui dintu kasa. Ki nho sabe ma na kel mundu li e ka mudjer e ka omi ki sa ta manda mas kuazi, e so mudjer ki sa ta manda. Pake mudjer dja toma txada pa ponta ki es ki sa ta manda, e ki sa ta manda, ta pega ta sota, ta dagi. Ka tudu go. Sin, ai amo si. Si oia si, ami munta algen fla si, abo si si pai ka ta tomai pa pui dentu kasa pu ta panha mo bu ten koraju. N fla, não, ami e ta ruspetan, ami N ka sta na trabadju na kel maré li, mi N sta na fundu di npregu, N sta li na kasa i nu ta fika djuntu. N fla, ya ki N ta trabadja, N ta pui na trabadju djuntu ku mi. Mosinhu, bu ta fase ben, bu ta resebe ku poka burgonha, ku mintira, ku alebi, ku munti kusa. Má bu sabe pamodi? Ami tudu kusa tambi ki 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 N sta na é un trabadju ki N pui na trabadja na aeroportu ki é dodu, ki é dodu pa e mata kabesa. E ka sabe kuse ki N ta fase la. Si N ta limpa sanita, o si N ta limpa txon, o si N ta laba avion, o si N ta fase kili. Ma algen ka ta preokupa ku ke ki di bo. Mosi, mudjer, su da esi ruspetu e ta dau. Omi, tudu omi é omi. Ma mosinhu, a ki nhos dadu, a ki nhos tene un irmon o familia o amigu ki djuda nhos, nhos fase u masimu pusivli pa nhos sai di kes kasa sima nhos entra. Pa nhos sta dentu kes kasa, nhos kantu ku ta entra na komesu é ku un amor, ku amizadi ki si kre bu fladu ma bu ta purdoa di na furu bu ta seta. Oi nha Sonia, mo ku sta? Sta dretu nau? Familia di kel jetu. Ak mosinhu, o irmon, o irma, o tia, o primu, o amigu, o satanás, un ki for. Aki un algen abri da nhos abrigu ki pui nhos dentu kasa. Mesmu ki ta pui nhos dentu ku nhos, ku bu familia, pamodi un omi ta panha un amigu ta pui dentu kasa ku si mudjer. Kauverdianu é sima frida kadera ka ta da pa xinta. É, é poku kauverdianu pa atxa sériu pa ruspetau bu familia, mosinhu. Mesmu nu ta fase, pamodi ta ten un amigu, mosinhu. Ami N ka ta konsigi pa N ten un amigu, pa N ten un abrigu, pa N oja ta sufri. Mesmu ki bo bu ka ten korason, ma bu ta fase kalku, ma e ta prende lison. Ma e ta prende lison. Oi Lívia, di ke jetu? Bu ta fla ma e ta prende lison, ta fla no, aki bu pasa pa un sufoku mutu fudidu. Mosinhu, ami N pasa pa tudu kusa, ma grasas a Deus, dadi ki mi N Europa, nunka N ka frunta no. Sempri Deus dan un kusinha, sempri N sta na nha kantu, sempri N ta brinka, sempri nha Zeka Diabu ka ta faita, sempri N sta na nha kantu. Ma mosinhu, ten un monti algen ku ta pui ntu kasa, mosinhu, é disgrasa, é sima u panha diabu pui dintu kasa. Ami N ta fla pamodi ki aki nu dadu gazadju, pamodi nu ka ta, pamodi ku ta entra la, mosinhu, si bu fladu si N ta pui rodia na furu bu ta seta, pamodi bu ka ta sai sima bu entra. Pamodi bu ka ta sai felis sima bu entra? Aki ta sai é ku fla-fla, é ku mintira, otu ta ku ta ta kre ta kre kume un mudjer, otu ta Pamodi go? Pamodi go ki nos kauverdianu nos é sima o dimoni? Ami N ta kre fla kes pamodi é pamodi go, pamodi go? Bu ta atxa irmon o kunhada ta sta bu ta da ta ben di Kau Verdi bu ta da gazaia ki ta sai dintu bu kasa e ta da pa tiu bo ku bu mudjer ku tudu. N ta fla go pamodi go ki nos é sima diabu, sima kobra, nos é sima frida kadera, sima mailita, sima topada. Ami N ta fla nos tudu, mosinha, ki nu dadu gazaiu, ki nu no nu ben Europa, mosinha, ku dadu gazaiu, abo li, mesmu li na Luxemburgo, kasa ta paga mil italeru, ta di pe, ta bu ta paga sen ital kontu. Bu ta oia monti argen ta dja si ta ben kunhada, ku ta ten maridu, ta ben irmon di maridu, aki ta sai, ta sai ku maridu ku tudu ta leba. Ami N ta fla pamodi, mosinha? Ami N ta fla kel pamodi, pamodi ki nos é ton maus, nos nu ka ta konsigi branda un bokadinhu. Mi N ta fla pamodi, mosi, pamodi ki nu ta djuda kunpanheru, no, aki bu ta sai dintu nha kasa, bu ka ta sai sima bu entra. É bo ki ka bali, otu ta sai, ta, bu ta da kumida, bu ta da bebida, inda ta sai ta fla bo ka ta debe. Pamodi, mo fla ma ma N ta debe, un algen ka ta trabadja. Un algen ka ta trabadja, ke mi ki ta da kumida. Ma mi N ta debe. Pamodi Instagram abri Facebook ku nomi Pai di Seba. Ta fla ma N sa ta debe algen ki muda ku mi. Ki mi ki da kumida, ki da ropa, ki da ki N panha na txon. Si pai ki paril ki trai di kadera. Si pai N sta ma ta oja si ke video li. Pamodi mi N ta fla un kusa, mi N ka ta seta ningen pa pun la baxu nau. Si pai largai na rua pa e more, mi ki panha N pui dentu kasa. Ba pa Merka ta bai ta fla ma mi ma mi ta debe dinheru. Bo si bo ka ta trabadja undi ku atxa dinheru? Undi ku atxa dinheru? Mi ki dau tudu kusa. Por isu ki ta fladu algen so ki mi go ami ma ami ma ami mas pertu ki es. Ami kantu un e ta koba e ta koban e ta koban e ta koban. Sintidu da mel. Pamodi e kustuma pidi-m dinheru la Kau Verdi, N sta la Inglatera. N fla-i si, Mo, gosi N ta xinti felis, N ben pa Inglatera, N ten dukumentu, bo ba Kau Verdi, bo ta pa Merka. Amigu, sima nu sta, pake nu ba Kau Verdi, amigu. Dja sabe, e pode ta oia pake e ten munti, el e kes tipu di algen ki ten korasan e sima xuxu, mosi. Ma pior ki xuxu, e kes tipu di algen ki po kore di el. Ami N ta fla pa ka mexe ku mi, pake mi N ka ta mexe ku ningen. Mi N ka ten nada di ningen. Mi si N debe-u, txoma-m, bu fla, N ta paga-u. Ami argen bu muda ku mi 6 mes, bu ka paga renda, bu ka paga kumida, bu ka paga nada, pa bu fla ma N ta debe-u? Ago e papia, na papia, na papia, na papia, na papia. Na komesu ke ta papia, komesu ke N kustuma papia la Purtugal. N pega-l. N pega-l, N fla-l, pripara pa ke N ta fase un video pa bo. N fla-l, abo e omi ki ka bali, ki nen bu pai ka ta kreste dintu ku bo, pamodi bu ka bali. Ago bu ten kusa fla di mi ki da-u gazadju? N fla, mos, bu ka ta, bu ka ta tra-m kel forsa pa N djuda algen ken ki meste, no. N fla, bu pode kontra ku diabu na rua pamodi djo li é sima u ta fladu genti la Kau Verdi ta ba kasa rapariga, ta kontra ku kabalu, ta kontra ku xuxu na kaminhu. Mi kela ki N kontra ku el, N pudi nha kasa. Sta algen li ki sta li ki ya N odja ki ya konxe, dja konxe-l. Pa ba abri Facebook falsu ku nomi pai di Seba. Nau, na Instagram. N ben pega-l go. E ka sa ma mi, ma mi é sima Frida Kadiera, ka ta da pa xinta. Ami omi ta brinka ku mi, nu ta bai ti fin di mundu. Bu ta abri fe, bu ta abri Facebook ku nomi di algen i Instagram pa ben pa ben koba algen. Pamodi la Kabu Verdi e fla-m pa mandai dinheru pa e ba fuma, N ka manda-i. N fla, koma, mi N ten fidju, bu ta pidi-m 200 eru, 20 kontu pa manda-u, ku ta, ku N sabe klaru ma e pa fuma. Pa fuma ô pa bebe, ki N sabe ma ma juiz bu ka tene, N ta tra dinheru di nha fidju pa N da-u pa bu pa fuma inda pamo N ka manda-u bu ka kontenti. Mosinhu por isu N ta fla kau, mosinhu ten un munti kauverdianu ki é bon, ma ten un munti ki é ma pior ki xuxu, ma pior ki diabu. Yo konxe si momo ten algen muda ku mi dintu nha kasa mo ten tudu kel algen ki konxen e muda ku mi dintu nha kasa nda kumida nda tudu mo si algen ku ta fasi tudu pa el e kel algen ki ta tene pedra bu tras pa da ku el nta fla nen si pai ki paril Largai na rua, N bai ngatxa la pa Dueru ta mura la Purtugal. Pasiensia nha tilifoni ta fitxa. Omi ki ka ten, ka ten, ka ten korasan, ka ten sentimentu, ka ten valor. E ka ningen ka ta da valor mosi. Mosi nha tilifoni ta fitxa, nho fika dretu. Irma rekadu sta li, prosima ves N ta pus si fotu, si fotu li pa odjadu, pa tudu familia odja. Pa odja poka burgonha. Mi omi ka ta koban nau. Tudu prindi ki e koban, N tene li nsin. Pa mostra-i ma mi ka ta brinka ku mi. Mi, ami N djudau ku korasan, N ka djudau ku poda nada nau. Si bu sta di kunfiadu ma N ba fla algun kusa, bu sta nganadu. Mi N ka ten, N ka ten konta pa na ningen. Mi N ta muda, N ta muda di nha jetu. N ta fasi nha vida di nha jetu. Mi N ka ta brinka pa vida di ningen. Ma ka panha di panha di txon bu ka ta pun nau. Si bu sta fumadu, o sta drogadu, o sta moku, o sta dodu, kontrola wak kuse ku ta fala. Pamodi nu sta distansia, mi N ka ta, N ka ta da nun omi, omi ku kobu ma grok ki mi, pa N da dinheru pa N ka da nha fidju. N ka ta fasi mal, no. Kada omi kati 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 kati. Nhu dexa di kabalindadi, nhu dexa di kubisaria, nhu dexa di patakaria. Palerma o dimoni. Abo, N ta flau, bo bu nomi é un xuxu, é o dimoni pa mi.